Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang ada di pemakaman umum. Di sini saya akan mencoba melakukan uji coba dengan cara memendam HP dan merekam. Tuh, ada tawon kunir. Dengan cara merekam suara apa saja yang terjadi seperti video-video lainnya. Saya juga penasaran di sini ya. Sebelum saya menggali, di sini saya sudah siapkan alatnya, yaitu golok seperti itu. Nah, di sini saya mau jalan-jalan dulu nih untuk survive. Kenapa ya di sini yang namanya di makam umum itu orang-orang pada takut. Nah, sebenarnya kita nggak perlu ada yang perlu ditakutkan ya. Kita coba menghargai dan menghormati di alam kubur ini. Kita juga silaturahmi, ucapan salam ya. Nah, di sini juga kita juga nanti bakalnya akan mati di sini ya. Jadi kita dari tanah akan kembali ke tanah. Jadi kita tidak perlu lagi ada yang perlu ditakutkan di sini ya. Nah, jadi di sini tepat pada waktu malam hari ini. Nah, sini saya mau jalan-jalan dulu ya. Pokoknya kita permisi, udah kirim doa juga untuk yang sudah meninggal di sini. Nah, sekarang saya mau jalan. Ini saya menggunakan tripod ya. Ayo jalan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Emang lampunya kurang terang ya. Itu ada yang menyala apa sih? Sebenarnya sepertinya kucing. Pemakaman umum ini cukup bagus karena apa ya, sudah dipaping semua bersih. Ini terima kasih banget buat juru kuncinya di tempat saya, memang sangat bersih sekali. Ini banyak kulit jagung ya. Ini sebelumnya penelusuran dulu lah. Ini tidak ada maksud apa-apa. Iya. Ini saya penerangannya juga kurang. Mungkin saya langsung coba menggali di sebelah kuburan untuk saya pendam langsung. Nanti sekitar beberapa menit nanti saya akan gali lagi. Ada suara apa sebenarnya sih? Ini saya kurang terang sih ya, cuma ngandelin lampu flash di kamera ini. Saya sekarang menuju sini ya, ada makam besar ini. Oke, jadi sebelum saya gali di sebelah kuburan ini, saya sudah siapkan plastik untuk membungkus HP saya ini ya. Sebelumnya saya gali dulu lubangnya. Nanti apa yang terjadi, suara apa yang bisa direkam dan didapatkan, tapi ini nggak dalam-dalam ya, karena saya hanya menggunakan golok ini. Jadi bismillahirrahmanirrahim, permisi ya. Jadi percaya nggak percaya ya, saya juga menguji rasa penasaran saya juga sih. Suara apa yang bisa didapatkan? Banyak akar kayu kelapanya ini ya, cukup ukuran HP aja masuk ya. Saya bungkus plastik dulu.
libur ini. Kita tes. Kita tinggal pergi dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Aduh, udah nggak berani lama-lama lah. Perjalanan pulang. Saya jadi mau jalan pulang ini ya. Sudah selesai.